At king sablang inutos ko kay kayo. Tanda na niyo, kaya beyo ko kapilanman, manggaman king kapupusan ning panahon. Panalangin, itamungan po, igpaning at subalwa, mananunasang ikaming migunam king kamatayan at pamadubli ng Mebye Jesus. Mikaplon kami king kapanayan at tula ning kayang biyo. Matibe manali king kayang pamanatili busalmi at king kayang upayang tagkil ke kami. Turo ke kami, manulo ke kami, mamatawad ke kami, ampong isan metong ke kami. Mananunasang mikasikanan kami at upayang niyatad, king kayang lugod, ampong kapayapan, karing sablang taong akatagpo at akayabemi. Iti ang aduan mi, king lagyo ng Jesus, ake kaming Ginoo, manggaman king alang-angga. Amen. Kabang ing bangke ko ketiya marurunod, ing kaladwa ko naman sa kapuryan ke kaya maniro, king paraiso kambemo, manatili sang lubos. King lagyo ningig pa, ampon nga na, ampon ng banal na Espiritu.
Kilig yun yung papalingan ng ako ng Banal na Espiritu, yung grasya ni Ginutang mong Jesucristo, yung lugod ng Diyos, at yung pamakyagom ng Banal na Espiritu, mantabi kaya kayo nga. Maya pabingin po kaya kayo nga. Pangamalo kong kapatid, misan may itong taking panalangin. At ang taking Ginoo, itayo na yung takot king puso ng tao. King miyay liwang bayat, kasakitan, aarapan tamo, at palitan ng lugod. Ing lugod, mas mayupaya kaysa aking takot. Sadya tala rin sarili tamo, kaniting kaya katang pamanalangin, kaniting Santa Misa. At ng taking Ginoo, linisano sa rin kaya katang puso't tilubluban, kaning kaya katang kinan at kasalanan. Itangan po, magkumpisal ko, King Diyos, sa mayupayang totoo, at kaya kayo kapatid, uling ikasala kong binang, tingisip, pamanot dapat, may liwang kakulangan. Ulinitay panikapuko ka Santa Mariang Kabilanman Birhen, kaling sa Brananghel ang Pong Santo, kaya kayo kapatid, ang panalangin niyo po, King Diyos, sa ginuta. King Diyos, sa mayupayang totoo, pakalulwa na katamo, king pangapatawad ng kasalanan tamo, idala na katangan sana king biye, alangan ka. Manalangin tao. Oy paming mayupaya, ikay pagmula ng sablang biye. Balo mo'y kaya kaming kainan. Mit mong tulag sa naglumapit, ban makiyagom keka, at mamalagwang tuntun, karing kekang dalan. Itiyadon mi keko, Diyos, ing kakamilatan ng ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiye at mag-ari kang bemot ng Banal na Espiritu, panggaman kinanalangga. Pamamasang iba't king libro ning kabyasnan. Magkamali na ring taong yamayap na isasabihan baking sarili ra. Sabatan tala ring taong matulid, ulin sa bagabala mo kay katamo. Laban la, king sablang daraptan tamo. Sasabihan da king lalabag tamo, karing kautusan at karing kaugalyan tamo. Sasabihan da, king baluray in Diyos, at sasabihan da naman, king anak na laning Ginoo. Sa gabal la kaya katamo ding tao no kanyan. Laban la king kaya katamong isipan at daraptan. Masawara ka kabut, akit mo la, uling makayaliwalaw gali. Mababa, inlawera kaya katamo, at antitamong dinat apangilaganda. Pag maraguldang sasabihan, king Diyos, yaing karelang itpa, at sasabihan da, king ligaya, inkamtan ding makatuliran, panyatang ning kawakasan. Lawan tamo nung tutupin, lawan tamo ing mapalyari karela, putang matenala.
Nung anak no pining Diyos, ding taong matulid, so panala at iligtas karing kalaban da. Inya subukan tala at panasakitan. Akit tamong kanita, nung nuanggayin karelang kapibabatan. Ibili tala king kamatayan, pamakarine uling sasabihan ba, kiniligtas na laning Diyos. Makanyan lang ipagsalita rin taong emayo. Mupin magkamalila, mabubulag la, king dapat dangeus tu. E dalabalo rin malalam ng lihim ng Diyos. E dalaisip ding galal ng kabanalan at ning biye alang kapintasan. Hingamanong ning Ginoo. Salamat kay Diyos. Malapit yung Ginoo, karetang miminalo. Malapit yan ito para kami ginalo. Nalabanan na laning Ginoo, ding taong darapat pamikasala at kaya lang nilipunan, ba makaliwan lang. Nang mamaus lang taong matuli, pakiramdaman na laning Ginoo at iligtas ng sablarang problema. Malapit yung Ginoo, karetang may nalo at sasagipala na, retang taong nilalako kapanayan. Dakaling kasakitan at daralanan na ng taong matulit. Dapat, iligtas niya ng Ginoo, karetang kasakitan. Malapit yan ito para kami ginalo. Ingatan niya ng Ginoo na numan mapalyan. Metong man karing butol na, alang mapakli. Iligtas na lang ng Ginoo ring talasuyo na, alang dugpang parusa, karetang lalapit king Ginoo. Malapit yan ito para kami ginalo. Talakad tayo. Kapatid, ingin umantabi kaya kayo. Pakiramdaman niyong pamamasa, king may pabalita agpangkang sanuan. King palawalay ita, miglak beya Jesus king Galilea, eya bisang maglakad king Judea uling burireng paten ding Hudyo. Malapit na hanita yung piyesta daring Hudyo, yung piyesta daring Tolda. Kalakol daring alagad, at ding kapatid na, ban makipamiesta, mintaya mo rin Jesus. Dapat, emu hayagan nune king pasalikot. Nga rin salita rin mapin na tao, Jerusalem. Aliway ni ing taong burirang paten, pagkumasdan niya, magsalita yung hayagan at alala nga sabi laban kaya. Potagalang balog na ring pamuntok king yung Kristo, alang makibalo, may man king lugal apani batana, potang datang yung Kristo, dapat balo tamo, nung nukarin niya ibat, ang taong iti. Inyaking pamanuro ng Jesus kilom ng templo, matimit ng sinabi, talaga kayong baluyo ko o baluyo nung nubo ka rin menibat? Eko din tangking sarili kong kaburian. Itang mitubod ka na ako, tutuya, dapat iya balo. Ako balo ke, uling ibat ko kaya, at iya ing mitubod ka na ako. Huli na niti, burireng takpan. Dapat alang di nakap kaya, uling e pamiras, ing oras na. Ing mayab ng balita, ni kakatamong kaligtasan. Gurito ko pong bugayan, mayab pabengi. Lalong-lalo na, hindi katapos family ngayon tuwasan natin, tuwasan family. Okay. Kayanan. Nga gala ko, tuwasan niya. Kayanan family,
Sana po magdalang grasya kay katamungan na inigagawan kamong sakripisyo ang pamagistasyon king Cruz at ang pamagmasusi king Santa Misa bilang pasalamat. Potang malbetang pelikula ang nakatakaburi ka rin bida. At siyempre, italaburi rin kontrabida. Halimbawa, James Bond, kaburita ng James Bond, po, kang Jackie Chan, kang ang probinsyano. Bakit burira? Kasi gagawa lang mayat. Gagawa lang gusto. Kaya ba? Lang masasambot. Lang mamamatay. Kanya gustong ngiti yung bida, kamwada rin manalbe. Katsura na ng pelikula nga. Ibalik yung kaya kaming pemaya din yung usulo pa ng sine. Gustong mete yung pelikula. Mete yung bida. Matsura yung pelikula. Kanya, bala mo wala lang karapatan mate o masambot ng bida. Kanya, akit mo nung yung bida, aniging katapang yung pelikula. Aniging alayang katakutan. Yung kaya kin, ang pulo na rin kalaban, dinalan na rin kalaban, yan di rin nasambutan na. Nagkain ko itong biya, bala mo, anang kain posible. Pero yung pelikula, marilyari. Amen? Bala mo, yung nga kong Ginoo. Ano yung katapang? Ano yung kasaganulog? Bala mo lang yung katatakutan. Siyempre, sabihin mo, Diyos eh. Mayupayan eh. Kapong Ginoo yan. Nanti mo yung pelikula, siguradong masambot na mo, mate. Anak nilang Diyos. Tingong balita kayo. Peter Meteo. Ining bida. At kalupa ding bida king pelikula, iningaw santang bida king biyatanot kasalpan na yan. Hindi tatakutan niya naman. Bintang-itang panahon. King biyan nga kung Ginoo, kalupa ng ordinaryong tao, hindi tatakutan niya naman. Patuyan po yung nga maluaning ebanghelyo ngayon. Mimiwas siya. Nga kung Ginoo. Kaya bisang punta kitang fiesta ka rin Judea. Bakit? Minsan kan, nga ng San Juan, uritin pa rin. Marked man. Makamarkani nga pong Ginoo, delikado yun. Tining death threat. Kanya siyempre, uling tao yun. Tadadalan ken, makatakot. Iwas ta. Ibisang munta. Uning ding alagad na, diniretso na, ting mission ka rin. Niya, nintaya pa mo rin. Nga pong Ginoo. Pero mumuna yung takot. Agyan delikado min tayo. Matapang yapin, masikanyalog. Pero ulim bidaya o anak niling Diyos. Kakalingwan po, king Ginoo, Diyos siya, 100%, pero tao yan naman, 100%. O yaning doktrina ng kakatampi samban. Sa sambantayan ting Diyos, 100%, pero kalupatayan tao, 100%. Yan ano man yung daralanan tamo ngayon dalanan tamo, at dalanan ta kanita, dalanan nga ni nga pong Ginoo. Balo dangan ni nga pong Ginoo. Dapat, atin puwersa amas masikan kesa king takot. King takot ing mag-ari king kayang puso. There's a greater power in Jesus that is in Him na asawol ning takot. Nanita ang upayang ita. Lugod. The power of love. Ating pong metong spiritual writer nga na, it was a reckless, unconditional love that empowered him to do the will of the Father. Reckless, unconditional love. Baka na yung kapampangan ta. Pabisu-bisu.
pamaglugod todo-todo. Iapin yung minatad kayo. Ban ayarapanan ano maning masakit at makatakot. Kimbi. Ini yung lugod minatad kayo king Kalbaryo. Ini yung lugod mi pako kaya king cross. Ini yung lugod minatad kaya king kamatayan. Nga puwersa ning takot o puwersa ning lugod. O yan pili ng tangyan eh. Saan po yung papangibabaw tam? Kimbiya tam. Puwersa ning takot o yung puwersa ning lugod? Siyempre, yung puwersa ning lugod. Bisang bibiyabiyay king takot. Ang tao bibiyabiyay king takot, bisa lumwal king balit, mag-istasyon. Bakit? Delikado nga na. Wata, mahagip ko ka rin sa akin. Wata, mahold up ko. Wata, kalangyan ko. King pali. Yung mga ibabo, yung takot. Pero yung mga ibabo, yung lugod. Hanggang 28 pang istasyon. Hanggang maglakaw kay pansinelas. Uso pa po nga nita. Kasi kaya kami kayong Bacolor, potang istasyon. Maglakaw kayong tsinelas. So, anong ding kalyumi ka rin, mga kapal, eh, natin. Niya po, kayong marangle. Hanggang nupakapali. Yung mga ibabo kasi, yapan ng lugod, puwersa ning lugod, at aliwa yung puwersa ning takot. Makipag-istasyon daking cross, ban mira kaya ng tamo, kaniting lugod ay ni. Kakit tayo king sarili tamo eh. Lalo tayo pang tatamban, dalabulan, banganta, milablab, itang lugod ay ito. At mabura, ing takot, kimbiya tamo. Amen? Lugod, babiyasi ka ng loob, marap king masakit. O botang yung tao, sabihin, masakit yan, ako bisa. Ang pag-aaral, di ba? Ay, ang hirap, mathematics, ang hirap. Exam na kanyan. Ayaw kong pumasok sa school, mahirap. Takot yan. E palitan ng pagmamahal. Bakit mo gagawin yan? Bakit ka mag-aaral? Bakit ka mag-exam? Mahal ko ang aking mga magulang. Mahal ko ang aking pamilya. Mahal ko ang aking mga kaklase at teacher. Andyang makananoy pang makatakoting mat. Gustong malugod ka kang mamot, tata mo, manigaral kang lisyon. Amen? May pasar ka. Amen? Unong kami, may pasar kami, pa magkasakit mi, ikayo pa. Panahon na ning exam, panahon na rin mag-aral niya po. Babiyatapang ban arapan at pusanan ding kekatang krus. Nino mo yung alang krus. Ngayon kaiburi milang tabili gino, ano kabayat? Nung ing puwersa ning takot. Ing mag-ari keka. Pero nung puwersa niya ning lugod, Gino, dagdagan may pa yung cross ko. Uning kaya kaning kabayat, apusanan may. Ing taong malugod na malugod, alang mabayat a krus, akayang bubuat. Amen? Pansinan nyo, king taong malugod na malugod, alang mabayat krus, abubuat. Magkalup kasalpantayanan, libutad ding dakal, pamagduda, kim biyatamo. Biyatamo, tabalo. Nano po yung daratang, tabalo. O, dintang ining pandemic, tamang piyatsan. Pero yung lugod, yung puwersa ng lugod, yung mag-ari, papag-ari mo kayong puso mo, kasalpantayanan, aliwa yung takot. Yung maglugal. Haliwa yung pamagduda. Noon yung kasiguraduan. King kaligtasan. Amen? Yeah, ini panalangin tamo po. Diinan mo kay kaniting malalam, alugod,
o Ginoo. Dinan mo ke, kaniting malalam, alugod, o Ginoo. Iti ko pong kwento bilang pangwakas. Kaniting aldong iti, March 24, aning ka-importante ni King Latin America, yung aldong iti. Ding Latin America, kalupa talagang kasalpantayanan, Katoliko. Aro, sarado. Mag-stasyon lang naman. Ngayon. Oo ka rin, at din lang yan yung gaganakan meto nga santo. Bayo-bayo pang santo. 1980 siya pang. Pero may gining santo. Mabilis uling martir. Yung lagyo na, isan Oscar Arnulfo Romero Galdames. Pero sikat siya getang lagyong Archbishop Romero. Arsobispo ni El Salvador. Bali po yung arsobispong ine. Ini man matuwa. Anak-anak niya pa. Pero niyang bigyan obispo, yung karisma na, yapan itang panaral na social justice. Balang manaral niya, alasan ang may papaboren, karapatan na dadakurak kaya katamo nga na. Magsalita nga lang patugot. Kasi King El Salvador, extrajudicial killing sa adulto. Mas grabe pa kaysa sa Pilipinas, yung drugs po. Violence, magsalita tayo, laban ka detang kikidnapan da, detang maglalaban king gobyerno, kabudda nala sa salvage. Kanya, aning kalalakan ito yung lugar ini, El Salvador. At adulto ting mamamati. Ngayon yung obispo ngayon, balang alto magmisa yun, mag-guest sa keng radyo, ken TV, magsalita yung harap-harapan, anyang misan makanining oras, magmisa yun, ken pisamban, ng katedral. At kabang tatas ng ostya, burial day. At agadyang mete. Agadyang mete. Niya may deklaraya pong martir, king kaya katang iglesia, may itong iya karing banal ni nga pong Ginoo. Naning pepag-ari na ning obispong ini. Pwersa ning takot o pwersa ning lugod. Potang kalupa ng Archbishop Romero, ing mangibabo kimbiyata mo, pwersa ning lugod. Mangibaboy nga pong Ginoo. Mag-ari yung Diyos, King Bietam. Amen? So, pangati tayo po yun, dinan mo keng malalam ang lugod mo, o Ginoo. Lugod naman yadsad ka rin pengari, ating problema ka rin karelang anak. Lugod yang manyadsad, mamiyatetagan ka rin masakit kaya katamo. Ban apusanan din ka rin mabayat a krus. Lugod yang munyetapang ka rin kayanakan. Ban marap king amon ning biye, king ka rin pamandagul. Lugod ang mamiyasikanan ka rin kaya katang makatuwa. Ban ayarapan da ing daratang, king alantakot at kapikakunuan. Tempo ka nung may itong anak malati, may sugat yan. Mamiyalong niya, may sugat yan. May galos siya. Dinaya yan. Gagaga na. Siyempre, maplas, masakit. Tampo pang dadaya. Ayun ba nang anak kang malati? Milay kang mana. Ikit na yung imana na. At ikit itang galos na ning anak. Inumane. Inumane ning ima. Kaya ba't kinawal ning anak? Okay na yan nga na. Tinok nang yakanong tatangis ng anak. Tinok nanging sakit at kaplas. Mali. At siya po. At siya pa isog. Uning may ngibabo ang lugod. Amen. Talakad tamo po, panalangin tayo iting grasyang ito. O malugod ang Diyos, dakal kayo po kaplas at sakit king kaya kaming pamibiyebye, dapat kakaulan mo kami at uman uling kaluguran mo kami. Mangibabo ing lugod
busal mi, saupan mo kami, ban asawol mi, yung persaning takot at kasiran. Nga tamo kong makibat, Ginoo, dinan mo king tetagan, magsalita king katutuan. Para ka ring obispo at pari, kapilan man sana ere tutuknangan ipanaral ing maya pabalita. Agyamang iting mga baldugan, kaligaligan at pamanalipit karelo. Ipanalangin tamo king Ginoo. Para ka ring atsuking kapamahalan, kapilan man sana ela mag-alinlangan, kim pamipatatag taking katutuan at katuliran para ka ring sabla. Ipanalangin taking Ginoo. Para ka rin kapuspalad na niting yatu, tanggapan de sa ing maya pabalita, at darala ng migit pa ka rin karelang Kristo. Ipanalangin taking Ginoo. Para kaya katangan, ing uri ning kaya katang biye, maging parati yasanang magmasabal, karing lalabag king kautusan at nabiye-biye mitmong kaplastikan. Ipanalangin taking Ginoo. Dahon tala naman, tingkaya katang personal, kayaduanan at pamangailangan king Diyos. O malugod na Diyos, ikamin makirame at makiyabe king kasakitan ng kaya kang anak, dinan mo kaya sanang kapaldanan, dinan mo kaya sanang grasya, at dinan mo king lugod, kaning kaya kaming puso. King uli ng Kristong ginumi. Amen. Manalangin ko ngayon, kabatat, banigay katang dawon, matanggap larapaning Diyos, ipang mayupayang totoo. Lubos mayupayang Diyos, ing makakayap ng upayang diting sakripisyo mi, ikabos na kay ngansa na king pamikasala, at sopa na kaming lumapit keka, kambening dalis puso at lugod. Itiaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Yung ginuman tabi, kaya kayo, yat nayo ring puso yu, pasalamat tamo king Ginoo Diyos tamo. Tunay ben karapat dapat at matulid, sukat at makakabos. Ing pasalamatan da kang parati, numan ka rin oy pa, Diyos king alagangga at lubos mayupaya.
Adwan mong ipasyag mi ing kapasalamatan mi keka, kapamilya taning pamagtimpi mi karing kekeng sarili. Kailangan supilan mi ing palpikasalang ugali mi, at apatpat ing ketasan mi loob. Kailangan ing ipakit mi karing atsyo king kagipitan ing kayapan mo kaya kamingan. Kulinita, kambering sablang koro ring anghel ning banwa, daralit mingeni ing kaya kang ligaya, ngaming makyabe pupuri at kakanta. Hosanna, Hosanna, katas-katasan, nuan yung daratang, king lagyo, ning Ginoo, nuan yung daratang, king lagyo, ning Ginoo. Hosanna, Hosanna, ing kakatas-katasan, nuan ing daratang, ing lagyo, ning Ginoo, nuan ing daratang, ing lagyo, ning Ginoo. Ikapening banalipa, sibol ning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sana titingayin king Espiritu mo. Panpara kaya kami, magawa ng katawan na pandaya ng ginuming Jesucristo. At tatandanan mi pa, baya mi daon kusang loob, kimpapaylasa at kamatayan. Kinwaning tinape, pasalamat sa keka. Piraso ne at dinwang na iti, kaling kayang kakaluguran at ngana. Kuanan niya iti kongan, mangan ko kaniti, kuling itiya, ing kanahong katawan, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman, kay ba't naningapunan kinwaning kalis. Pasibayo yung pepasalamat keka, at dinuang ni iti ka rin kayang kakaluguran at ngana. Kuanan niya iti kongan, minum ko kaniti. Huling iti ing kalis ning kanakong daya. Ing daya ning bayo at alangang gangtipan, may bubu para kaya kayo at para karing sabla. Banketa, may patawaran laring kasalanan. Daptan niyo iti, king pamigagana kayo kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, Ikong krus at pamanyubling kinabus mo kami. Ika'y tala pagligtas, ikang tala pagligtas, ikang tala pagligtas, iyato. Inyang anyway pa, kaya kami ang gaganakan ing kayang kamatayan, ampon, pamanyubling mebye. Daraon miya kaya ka, iting tinapi na ning biye at kalis ning kaligtasan. At layo ming pasalamatan kaya ka, ing pepalirian mo kaming matampang talakat, king kaya kang harapan, at sumuyo kaya ka. Papakumbabami naman pagamuha mo, tingi kami ngansang misulusulo, kaniting katawan at daya ng Kristo, tipuna na kami anting metong ning banal mong Espiritu. Ganakan may pa, ing Santa Iglesia, mo makalaganap king meto yato, biganap na sana king lugod, kambiyan ng Francisco, pakamaran ming Santo Papa,
Hingga kaming Arsobispo Florentino, ding sablang obispo, sablang pari, ang ponting sablang taong malugod, susuyo, kingkayang balayan. Ganakan mula naman din kapatid mi, matutod na king kapanayan ning pamanyubling mebye. Lalong-lalo na ring may ngayangon na biyaming kapatid, ang yeni daraon mi keka king panalangin. Tanggapan mo nga sana king masala mong kakarinan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king bialanganga. Pankambyan ng Maria, ing Virhen, into ning Diyos, intumingan. Kambyan ng San Jose, ing malugod ng esposo. Kambyan na ring apostol. Kambyan ng martir, Isan Oscar Romero, antimurin, ding sablang banal, at inipat king malmong kaburian. King kakabaning panahon, purian dakat paligayan, king kapamilatan ng Jesucristong kekanganak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, ibang mayupayang tuto, kagom ning banal na Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alangangga. Dayong mo ring takot at katuman mong lugod, din kaya kaming puso Ginoo, kabang ngaming manalangin. Kabos mo kay nga Ginoo king sablang maro. Malugod mong ipagkaloob ing kapayapan king panahon mi, panking saop ni kay pakalulu, parati king mikabos king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manaya kami, kambiling maligayang kapanaligan, king panyatan ng pasibayong Jesucristo, agay kaming talapangapos. Ating kayo kaya, ating ligaya, ang damang kinarangga. O Ginoong Jesucristo, sinabi ka rin kaya ng apostol, ing kapayapan, lalakwan ko kaya kayo. Ing kapayapan ko, yung babiya ko kaya kayo. Emo sana mabalikdan, di nga gawaming kasalanan.
Nuningkya ng pansinan, ingkya kaming kasalpantayanan, ingkya kaming lugod. Pamayapan mo kay sana at pisan meto nga nagpaging kaburian. Ikang mabibiye at mag-ari, manggaman kingalangangga. Ing kapayapanan ng Ginoo mantabes sa kapilanman kay pingan. Matula, malugod kang idake, ing tangganing kapayapan. Kapayapan. Kapatid niya ginutang Iso Kristo, ing Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan niya ato. Kapalad ring mayaws, kaniting apuna ng Kordero. Umayak na pagkawalat tayo ng Kristo sa salmongengan sana hanggang ang biya ng angga. Parang
Manalangin tamo. Idayo mo kami king matwa at pelpikasalaming pamilya o Ginoo, sa upan mo sanang manatili kaniting bayong biye pagkalog mo kay kamingan. Iti aduan mi king kapamilatan ng Kristong Ginoo mi. Ing Ginoo mantabay kay kayo. Duho kayo po. Malugod ming Diyos, pasalamat kami po king pamanantabe yu kay kami, kabang antabayanan niya ing anak mo king dalanan ng krus. Kapamilatan ng kaya kaming sakripisyo, may katumanlasang lugod ng kaya kaming puso, at midayo na namang takot ang mag-ari busal na. Itiadwan mi inguli ng Kristong Ginumi. At bendisyonan ako nga ng Diyos sa mayupayang totoo. Ingit pa, ting anak, ting banal Espiritu. Adaw ang taning Santa Misa, umihanang ini ng kapayapaan ng Kristo. Salamat. Quiero